Uqhube ngempumelelo umngcwabo kaFiklani London City Hall namhlanje apho bekugcwele amalungu umbutho woonoteksi bekunikeza imbeko yokugqibela kweqala ukanti osebenzela lo kaFiklani uthethe wathi Mr. Matikinga lo Moses igama mhlawumbe emdantsane bendingumsebenzi ka Mr. Fiklani xesha elide kakhulu sisebe kakhulu kangiba besisithi basibizana besithi inkawu encinci kunami lithi inkawu endala kwi-taxi industry uyiphuhlisile ukuthi andifuna ukuqoka because ngimsebenzele then wandikhulisa nami ndaba nezinto zami kuyo yonke into ebendiyenze bendimconsulta futhi kunje naye xa inento abecommunicate namandifowunele ithini as a result ke phaa kwakhe nangoku ndingekho kuye bekuqeshana pha kodwa bengiyagxothi kuye begxotha so into zininzi into andifundise zona ukuphila nabantu nokuhlala nabantu as a result umnqweno wami kukuba ngaba la legacy ayishileyo nami ndilandele kuyo kangako. Igama lami ke Mhlekazi ngusitha wakwamyuli from the Royal Riders Club. Qaba nje ngusefit kancinci beyimember ye-Royal Riders besikhwela sonke izithuthuthu. What a happy soul, a humble man. Sizihambile ke indawo nosefika ezininzi besisenenjongo futhi izohamba naye kwezinye indawo qha ke uThixo ukhawuleze wamthathela ngakuye sisambuka kusemnandi ukuhlala naye sibaninzi sifundela ukukhulu kuye uba apha ebomini iba ngumuntu ozithobileyo sukungxama amaxesha amaninzi iba ngumuntu ozithobileyo ngamaxesha onke. Ndizama ukuthi ngamanye amafutshane bhuti silahlekelwe siyi-Royal Riders. Ndiyayiva ifemeli ilahlekelwe but nathi silahlekelwe. Ukugqibela nje kancinci siyi-Royal Riders siliqembu apha elincedisana nabantu abangathathi ntweni nangoku nge-13 14 15 kaMatshi walo nyaka uzayo sizabe sinerala apha e-East London ezabe incedisana namakhaya angathathi ntweni athile sizawafumana. Sefike ke benawo amakhaya ebengiqonda uba ebezawazisa ngaphambili mane sithi zanevenyu because ebekhona la makhaya ibingumntu wabantu ngamafutshane silahlekelwe mkhulu xa sisonke ndingathetha kutshonilanga sefike. Masibulele Mhlekazi. Bandibulise tata. Bulisele Mhlekazi. Tata usishiyile umiselo Vuyo Fiklani. Khosipha amagama okugqibela onwadlulisa njengelungu lakho embuthweni kaBorder Alliance. Mna ke ndingumthuthuzeli wakwaMadwarha. I'm the national chairperson apha kwa-Alliance. uFiklani ke ndidibene naye elilungu likaPedita, then ndandingu-chairperson wakwa-Border Alliance eDinarha. Sidibana ke ngele era ye-Integrated Public Transport Network, and Nelson Mandela was one of the areas eyayi-identifyiwe. Ndiyayazi ke transformation iza neento ezishushu, ndizombona ngelo xesha ekhokele phaa. Bililungu ke uFiklani elilungileyo kakhulu ngokwaka-Alliance. Ibingumntu kothanda ulayisha qha. That's the only thing I can tell you about him. Le nto sonke siyizeleyo bengayihayidi yena biyinto yokuqala kuye. Ndizama ukuthi ke ndiza apha kuba ndisiza kuye. Uyayazi uba wake waseyiva ubomi bakho? Ukunyaka endingasayi kumlibala ngo-2008 if I'm not mistaken. Ndihlaselwa ngabantu bethu ndiphakathi eCity Hall. One of our members ephethe into enjengebhayinethi esiza kum, but uFiklani wazincamela mna. Yiyo loo nto namhlanje ndisithi andikwazi nje into yoba ndingangabi lapha ngoba ndisaphila nje. Ukuba wayengekho kuloo City Hall definitely ke ungasathethwa nto ngam. So ndiza apha ngenxa yeso sizathu ndizomnika imbeko yam yokugqibela.